Exodus, no, Exodus 14:14. Exodus chapter 14 verse number 14. Andilutho ngaphandle kwakho, andilutho, andilutho andilutho. Bakhona abantu banamhlanje bathi, "Nkosi, akuyonto ngaphandle kwakho." Yeah. Lift up your hands. Ah, Jesus. Awenzeka nto egameni kaYesu. Funa thi undifundele uvesi number 14, wena ongasesibaneni, sibe sesiyathandaza. Incwadi Exodus chapter number 14 verse 14. Ithi inhlokondaba, ukuwela ulwandle olubomvu. Inhloko ndaba, mpostile, ithi ukuwela ulwandle olubomvu. Ah, Jesus. Molweni bathandeka, ndidinda ndiqumbela kangako zo. Hayi, amen. Kunento sizothetha ngayo ukuthi siyawela. Hayi, amen. Embhanyana ndizothetha phantsi kwale ndawo ethi nokuba ulwandle olubomvu lukhona phambi kwakho, Ay, Nkosi. kodwa uyawela. Haleluya. Jesus. Kodwa sizikhawulezisa, ndikhale phantsi. Verse number 14. Verse number 14. UYehova uyakunilwela. UYehova uyakunilwela. Ke nina niyakuthi cwaka. Ke nina niyawuthi cwaka. Verse number 15. UYehova uyakunilwela. Oh, Jesus. Ke nina niyakuthi cwaka. Ay, Nkosi. Kuyacaca, tata nababazalwane, noba bethe behamba endleleni, kodwa banesililo abalila siso, noba bayahlabalala, bahlabalala ngenyembezi, uYehova uyakunilwela. Jesus. Kunjalo. Hallelujah. Asikulwelwa ngabantu, kodwa uYehova uyakusilwela kathina.